Hello, mga kawaraynon. So, bago ngayan ako umuli, mahapit ngayan ako didi han amon ginbibilngan hin patola. Adi man niya. Di ba ngani an masighot? Mamimiling kasi ako yana. Kay di ba may-ada na ako tarong, may-ada na ako papaya, may-ada ako patola. Tapos, may-ada ako nakit-an ngadi. Hala ka, karadako na pa gud, oh. Adi la hiya. Oh. Di ba? May-ada na kita pansura na. May-ada pa ngani didto nakikit-an ko han tabok. Oh. Di ba karadako? May pansura na gihap kita. It kanda mama hinihilig is tinola. Tinola la it ira hilig hin pagluluto. Tapos, oh, may-ada pa didi. Dunot na. Nagkakadudnot na la. Sayang, di ba? Oh, takda ra. Puno hin mais, pero may space pa man. Butang naton. Tapos may-ada pa ngadi. Di man, oh. May-ada pa ngadi. Danay na la ngani ini nagkakadudnot ha balay. Ha? Waray. Waray, adi, waray didi. Isasampit kasi ni Papa. Kay an lubi ko, no? Kay hiya gihap, nangungutan gihap hiya hin gaway. Maaram ba kamo han ugbos han gaway? Tapos iya ginupdan han palwa, an pinakaano talaga niya. Tapos pati an unod dara. Eh, siya talaga tamsura niyan nga gab-i. Tapos hahatukan namon. Ito tamsura niyan. Adi naman, in case la ini, pag waray talaga kami igsusura. Malain kasi pag puros isda, dilata, it ginsusura bagan masumo ba hiya. Asya iton nga maupay na la habang may-ada pa. Kaysa naman liwat didi masayang la ta didi. Di ba? May-ada nagkikinadudnot na la. Pamimilngan ko. Kumbaga, iyawat na la liwat. Tapos may-ada pa didi mga bukad. Tas talaga ta ato didto tabok may-ada. Pero kay sobra liwat, tatbukon talaga hiya. Tapos may-ada pa ngadi natago, oh. Busay ko na la diri hiya hikit-an. Kita naman niyo, oh. Di ba? Karisyo. Damo yana tam utanon. May gaway, may papaya, may tarong, may patola. Di ba, kun naadto ka hini ha hit bungto, paraliton mo pa ini. Di man hi Papa, oh. Di man hiya. Adi man it iya utanon nga ginkuha. Pakita daw, Papa. Asya iton iya utanon nga ginkuha para namon niyan igsura. Di ba, damo tam utanon. So, amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye, Papa.